sa aming buhay kaliwan. Mga tugang, ang tataramon ng love o pagpamuot halin lang sa tataramon ng Griego na ang buod sa bihon pilya. Pag sinabing pilya, igwalan yung kadapon na kahulugan. Igwalan yung inaapod na eros, igwang inaapod na agape, igwang inaapod na unconditional. Pag sinabing eros, pagkamuot na ito yung pagmakot. Pagkamuot ang mag-agong. Ang mag-agong nagkakaminuotan, inulit na may pagmakot sinda sa lambang sarot. Dahil pwede nga ang mag-inaguman, sige sa ng Santo Rosario. Dahil pwede nga mag-inaguman, sige sa ng pamajik. Nagmamaot sinda ang eros, nagmamaot din na ako niya itong sexual desire. Dahil yun ang pinag-ibukan mag-agong, tamarin na sinda, sinusugo, tamarin na magkaigwan ng ako. Yan po ang inaabot na eros. Para lang yan sa mag-agong. Asin po man inaabot mga tugaw na itong inaabot na agape, pagkamuot para sa gabos. Dawa na yung kadugo, dawa na yung agro, dawa na yung kapamilya, namumuot ka sa taong iyan bilang kapwa-tao. Igre-respeto mo, ngunit na nahihilig mo sa iya ang inaapod na imahin kang Diyos. Dahil mo iniisipan yung maraot, ninulit ang pagkamuot dahil nag-iisip ni maraot. Kaya ang sa pagpigsabing agape, ang kahulugan pagkamuot para sa gabos. Pagkamuot ng magurang sa akin, pagkamuot ng akin sa magurang. Alam na ba, ang pagkamuot na iyan, gabos mo iyan, sabi kaya taking pagkamuot. Bako po yan totoong pagkamuot. Takong minsan namumuot ka sa tao, kapadangat ka man kang tao. Namumuot ka sa tao, kamamuot sa ibang tao. Iba, pag sinabing true love, and what is true love? Ang tunay na pagkamuot, itong dawa, inibuhang ka ng marami, namumuot ka pa sa saya. Yan ang tunay na pagkamuot. Hello. Pag ang agong mo nagluloko, padangan mo pa daw? At kung pa ang agong mo na nagluloko, pagpadangan mo pa ang agong na pigdaya ka, pigpatawad mo, that is true love. Pero kung ang sarong tao na pigluloko ka, pigbayaan mo, bako yan tunay na pagkamuot. May hinahanap ka lang dyan, as in, inhuli na yawag sa inyo ang pigahanap mo, san mo, puna din marao, ano, bako yan tunay na pagkamuot. Kaya ang tunay na pagkamuot, dawa pa nagigiba ni marao, namumutan mo ang taong iyan. Bako ninhuli ka sa iyang inibo, kundi kan sa iyang pagkatao. Ngunit ayaon sa iyang nahihiling mo ang imahe ng mahal na Diyos. Iyon yung mga tugang ang pag-iroptong mo dyan sa tuya at ang ibang medyo. Dahil ang kita mamuot sa mga taong namumuot man sa sato. Dahil ang kita mamuot sa mga taong marahay sa sato. Dahil ang kita mamuot sa mga tao na nagkakaiba kita ng pagmaot, kundi maski sa taong nagigibunin maraot, kay buha na ipahiling niya ito ang satuyang pagkamuot. Iyan ang tunay na pagkamuot. Iyan ang tunay na pinagsasabi ng Ebanghelyo mo niyan na kung sa iyan sabi ng kagurangan, kung namumuot
sa nasa mga tao na umuot sa imo, anong balos ang pinagmamahot mo? Kung namumot ka lang sa mga tao marahay sa imo, anong balos? Ano man yan sa imo? Maski na yung mga pagano, inigibo man ang siri. Alagay kung namumot ka sa kapwa na nagigibo sa imo ni maraot, iyan ang sukulan na gagamiton man sa sa imo. Sukulan na mapit na panahon gagamiton sa imo ni kagurangan. Sabi ni Di, marhay na sukot, dinusok, dinugyo, pinasukpay, ang ipapalis sa imong daghan. Ang sukol ay sinukol rindo, isusukol man sa inyo. Hello. Takdo ta araw ka inyong katokdoan ni kagurangan. Tanya ta araw ka inyong magulang po niyong tugon, kundi sa roon niyong pagsugok sa satuya, ang pagkabuot. Paano kasiri kailan sinasabi ni Kristo? Ninhuli mga tubang tainot sa gabos, ang Diyos namuot sa sato, dawa kita masumpikan sa Diyos. Mayong ibang sukulan, kan tunay na pagkamuot, kundi ang pagkamuot sa Diyos. Katatapos pa lang po pagkakang Valentine. Pag sinabing Valentine, ano ang nahiling kang mga sign, mga puso? Pag nakakahinig ka ng puso, anong naiisip ka? Love. Pero naita po ara, ang tunay na tanda ng love, mayong makundi ang cross. Kung hindi mo nito, hindi ang cross. Yawon dyan ang tunay na love. Yawon dyan ipinahinig ka Diyos ang sa iyong pagkamuot sa satunan. Yaon dyan ang tunay na puso na namumuot kung paano niya ilinusay ang buhay para sa satuyan. Kaya ang tunay na pagkamuot nagdudusay ng buhay para sa iyang kapwa. Ipinahayag ni Kristo ang tunay na imahin ng pagkamuot. Sa ibabaw kang krus, ipinahayag ni Kristo ang pagkamuot niya sa lahat. Kaya mga tugang, pag sinabi kayang puso, very romantic na. Puso, very romantic ang paghilig ka sa pagkamuot. Pero pag sinabi pagkamuot na tunay, pagkamuot na banal, mahihilig kayan sa tanda ng krus. Kung paano ipinahiling ka Diyos ang pagkamuot niya sa satuya. Kaya, bilang mga Kristiyano, mga tugang, kita inaapura ng kagarangan mo niyan sa mga babasahon kung paano ipahiwing ang pagkamuot na iyan asin paano'y sa buhay ang mga bagay na iyan. Kung babalikan niya ito ang irot na babasahon, kung paano si David nagpahiling ng pagpatawad sa taong nag-iibo sa iyan ng marawa. Ano po ang ginibo ni Saul kay David? Pero mo si David, gagadano ni Saul, pigsibat siya, bang nagtutugtog siya ng arpa, taano ka na ori si Saul, ninghulita kang magadali David, si Goliath, sarong higanting tabo, at sinapasuko niya ang bilog na hukabo. Kan mga tauhan ni Goliath, gabos na sakot ni David, na ipahadin si David, pero wala siyang nasakot na kahadayan. Si David nakipaglaban sa tigre, sa leon. Si Saul na ipangmayo pagdagadan na leon. Kaya ang mga tao nagpuhumaw kay David. Kaya naanggot si Saul sa shihadi, alagad, mayo pa siyang nagagadan na pasungo na hukbo. Kaya sa kaanggutan ni Saul, ginarod niya si David. Habang nagtutugtog kang arpa, maraysa na nakailag si David at sinakadulag sa kamot ni Saul. Kaya anong ginibo ni Saul, pinaghanap nila si David sa iba ang bilag na hukbo kan sa iyang mga soldados. Alagad, napaturo si Saul sa tulda sa saindang kampo.
Asin niya ako na kota na ang pagkakataon, tamaring makabalo si David, tamaring kadanan niya si Saul. Alaga na ng ginibo ni David, dahil niya ginanan si Saul. Inhuli kang inimigbig niya na si Saul, linahinaling kamuranglan, na dahil siya dapat tumamay. Kaya anong ginibo ni David, kinuan niya ang espada ni Saul, asin nagpapahiling ini kansa iyang bakong pagpalos kundi ang pagpatawad ni Saul. Makatugang may mga pagkakataon sa buhay ka na pwede man kuta kitang magbalos sa kaiwal ka. Alagad, ang pagpalos mayong halaga asin mayong tapos na pagbaranosan. Alagad ko ang nagigibo sa tuning maraot, pinapahilingan niya tuning karahayan, ang gabos pwede niya itong madara sa pagbabago ng buhay. Hello. Kaya kung may kaiwan ka, hinapot ko ka mo sa bago, kung may kaiwan, dahil ka mo nagtuga, ano? Kung may kaiwan ka, siring ang ibuhon ng kinamit. Magpahiling ni pagpatawad, dahil magbalos, kung may pagkakataon na magbalos, ninhulit ang pagbalos, bako dapat yan maging ugali min sarong Kristiyano. Ang pagbalos na dapat na ugali min sarong na ipagtubod sa mahal na Diyos. Kasuod mako ang mabasahod, sabi sa surat ni Santiago Apostol, dahil ngayon nindo, garoon ngayon nindo ang sa indong dila, taan dila, siring sa sarong puspuro. Ang puspuro salit-salit, pero pwedeng magsunog ng bilog na katlagan. Siring kaya ang dila ng tao, salit-salit na partikang hawak ng tao, pero nang raraot yan kang pagkatao ng kapwa-tao. Nang raraot yan kang bilog na komunidad. Ang dila dapat ngayang garoon, gay pagpabayaan na ang dila gamiton sa karatan, kundi ang dila gamiton sa karatayan. Siringayan sa sarong timon, dakulago ng barko, pero ang barko pinapasunod kang timon. Kung ang dila ngayon ay inuginaro, madarayan sa ingo sa karatan hanggang sa darahong kakayan sa impyerno. Isusupag kaya ng bilog kung pagkatalo. Hello. Kaya mga marites, ha? Daw ping para-chismis ka sa iba, tayo ko na pagbalusan, ping chismis man. Daw ping para-ramot ka na sa kapwa, dahi mo na balusan yung pang-ramot man. Imbis na magbalus ka sa nagpapakaraot sa iyo, istorya mo manlugod si karahayan niya sa iba. Kapag-ukonsensya yan. Ang mga taong mayong konsensya, iyan sa mga taong mayong pagtubod sa mahal na Diyos. Pero kung may pagtubod ka sa mahal na Diyos, mabuhay ka susok sa konsensya na yaman sa sa'yo. So kung kaya mga tugang, ang pag-iriwan, bako iyan, tugod kan Diyos. Ang pagbaralusan, bako iyan maninibok bilang akit kan Diyos. Kundi ang pagkamirubutan, iyan ang tugon ni Jesus bago siya magadan. Magkamirubutan ka mo, siring kang pagkamurot ko sa indo. Si Kristo namurot sa sato, dawa na kita masundikan. Kaya ang mga pinapangadit na permi aruman daw ang ama niya mo. Tawagin mo kami sa sabong siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa mga. Iyan pala ng requirement na maring patawarin kita ni Mahal na Diyos, magpatawad sa kapwa. Sunugod mga tugang sa pagpanagas nato, kainin ba na ng celebrasyon? Hakata, natawan kita kang pusong tataong magpahumaba. Puso na konsain, handang ako mo ng kanuhang kaliyahan kan sa tong kapwa. Puso na konsain, nagpapatawad sa mga nagkakasala sa tuwila. Amen.